Kucing, disebut juga sebagai kucing domestik atau kucing rumah, adalah sejenis mamalia karnivora dari keluarga Felidae. Kata kucing biasanya merujuk kepada kucing yang telah dijinakkan, tetapi bisa merujuk kepada kucing besar, seperti singa dan harimau yang juga termasuk jenis kucing. Kucing telah berbaur dengan kehidupan manusia paling tidak sejak 5.000 tahun sebelum Masehi, dengan ditemukannya kerangka kucing di Pulau Siprus 7. Sejak zaman 3.500 sebelum Masehi, orang Mesir kuno telah menggunakan kucing untuk menjauhkan tikus atau hewan. Saat ini, kucing adalah salah satu hewan peliharaan terpopuler di dunia.